مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. La hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, InsyaAllah pada kesempatan kali ini saya ingin membahas sedikit tentang beberapa keistimewaan Masjid Nabawi. Tuan-tuan dan puan-puan, Masjid Nabawi merupakan masjid yang kedua yang dibina oleh Rasulullah SAW setelah hijrah ke Madinah Al-Munawwarah. Ada beberapa keunikan dalam pembangunan Masjid Nabawi ini. Di antaranya apabila Rasulullah SAW membiarkan unta baginda yang bernama Kaswa untuk menentukan tempat ataupun tapak pembinaan Masjid Nabawi. Peristiwa ini berlaku ketika Rasulullah SAW tiba di kota Madinah dan memutuskan untuk membina rumah dan masjid di tempat di mana pertama kali unta baginda berhenti dan duduk. Itulah tapak yang didirikan Masjid Nabawi sehingga kini. Masjid Nabawi sangat terkenal dengan beberapa keistimewaan. Di antaranya adalah di dalam sebuah hadis Nabi bersabda, "Solat di masjidku lebih baik dari 1000 solat di masjid lain selain Masjidil Haram." Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Selain itu, Rasulullah SAW juga sangat menganjurkan umatnya untuk mengunjungi Masjid Nabawi. Dalam sebuah hadis, Nabi SAW bersabda, "Janganlah kalian menyiapkan perjalanan kecuali ke salah satu dari 3 masjid ini. Masjidku, Masjidil Haram, dan Masjidil Aqsa." Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Demikian tuan-tuan dan puan-puan, bagaimana Rasulullah SAW menganjurkan kita agar mengunjungi masjid ini. Seterusnya, Masjid Nabawi juga merupakan bagian dari rumah dan makam Rasulullah SAW. Masjid yang pada awalnya dibina oleh Rasulullah SAW dengan para sahabat, di mana tiangnya terdiri daripada pohon-pohon kurma dan atapnya daripada pelepah-pelepah kurma. Dan keluasannya lebih kurang 35 meter lebar dan 30 meter panjang. Namun, Alhamdulillah, ia telah diperluaskan tahun demi tahun bagi menampung bilangan jemaah yang semakin hari semakin ramai. Tuan-tuan dan puan-puan, sudah tentu, selain kita dapat beribadah dengan mendapatkan pahala yang berlipat kali ganda di masjid ini, kita juga dapat menziarahi makam Rasulullah SAW dan 2 sahabat terbaik baginda, yaitu Abu Bakar dan Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu. Untuk memudahkan kita atau para jemaah untuk mengenali posisi makam Rasulullah SAW ini, maka boleh melihat lokasi kubah yang berwarna hijau yang terletak di atas makam Rasulullah SAW. Menurut sejarah, kubah ini telah dibina pada zaman Sultan Abdul Majid pada tahun 1260 Masih. Kemudian, salah satu tempat istimewa di dalam Masjid Nabawi adalah Raudhah. Raudhah yang terletaknya di antara rumah Nabi dan mimbar. Inilah tempat yang dikenali sebagai Raudhatul Jannah atau Taman Syurga. Di lokasi ini disunatkan para jemaah untuk berdoa sebagai sunnah baginda dan merupakan salah satu tempat mustajab doa. Selain itu juga, rumah Siti Aisyah dan Siti Fatimah terdapat di dalam Masjid Nabawi. Di dalamnya juga terdapat tiang-tiang yang bersejarah yang terkait rapat dengan Rasulullah SAW. Demikianlah sedikit perkongsian tentang beberapa keistimewaan Masjid Nabawi. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. يا نبي سلام عليك
على النبي وتبارك